ethibekile. Glory to Jesus. Then waphupha sele kukhona uIsake amzele. uIsake ekhula nje ukhula kukhona ipain apha kuye. Waba kukhona into eyayiluncedo apha. Kodwa namhlanje ayiseloncedo ngoba ithibekile. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Abe amaFilisti ethibile yonke imithombo. Wakhula uIsake wafikela kwipoint lapho efika khona eGerari. Xa ifika khona kulapho wafika waba nentsimi khona eninzi, waba nemfuyo khona eninzi. Ithi iBhayibhile abantu baseGerari uAbimeleki wamanela uIsake ngenxa yemfuyo eyayininzi. Ekumoneleni kwakhe esilwa neprogress yakhe, evala lento ayibona uThixo afuna ukuyenza ngaye eGerari. Ithi iBhayibhile amaFilisti aqabulisana naye uIsake. uIsake wopha evusa ilifa likatata wakhe uAbraham, esopha lento yayikhona kodwa kwigeneration yakhe ebingasekho. Glory to Jesus. Ithi iBhayibhile wayopha umthombo wokuqala. Ekuwapheni kwakhe umthombo wokuqala, ithi iBhayibhile waxatshuliswana ngawo. Lo mthombo awayophi wawubiza igama lokuba yiphaphano. Ngoba waqaphulisana abalusi bakhe beqaphulisana namaFilisti. Glory to Jesus. Wopha again emapheni kwakhe afika amaFilisti again athi lo umthombo kowethu awubakha nawo. Wathi bubutshaba wopha oqhibela xa ewopha wathi kuphanganele, wathi siza kuba nenkqubela apha. Inye into engxaki apha namaFilisti ayefuna ukuyenza kuIsake, ayefuna uIsake aphile ebalisa ngento yena awayekho kuyo. Wakhula uIsake ebapha iphali yokuba apha kunento yayikhona. Wafikela kwipoint lapho wathatha khona isigqibo sokuba lento yayikhona mayiphinde ibe khona. Akaphelela kusemthethweni, wathatha amanyathelo wayokhangela uba lento kuthethwa ngayo iphina. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Wayifumana yokuqala kwaliwa ngayo, wayifumana esibini kwaliwa ngayo, wayifumana esithathu kwaba khona inkqubela kuyo. Kwinto zonke esinokuzivinjwa
kwinto zonke esinokuzivalelwa ezilimandla ezile generation, kodwa singaze sivume ukuvalelwa into esiphila ngayo. Kunento awukancima wena, le nto thongo into nje obakuthekuliwe ngayo, kodwa impilo yoyisake nemfuyo yakhe yayiqhubekeke apha emthonjeni. Into esiyenziweyo sile generation sibuyisele back ekubenokuthithwe yonke into enekufanele siphila ngayo. Yiloo nto eyenze youth yanamhlanje ayabi nawo amandla okuhamba iphile igospel eyiyo. Glory to Jesus. Amen. Xa kuvalwe umthombo